Selamlar herkese. Bugün Cyberpunk 2077'nin ilk bölümüyle karşınızdayım. V'nin hikayesi, V'nin Night City'deki hikayesini görmek üzere bugün bu videoyu çekiyorum. İyi bir dövüşçüyüz demek ki. Şöyle yüzümüzü de göstereyim tekrardan. Görünüşümüzü. Başım mı sıkıştı? Ne oldu? Hayır. Borcu var, bize işi düşmüş. Karteller mafya herhalde. Every man, woman, and rat in Haywood knows he's a fucking shark. My bro jumped the joint. Deserve the hero's welcome. I know I fuck up. Borç almış galiba. Tamam konuşuruz, hadi konuşalım ya. Bu Creek'ten borç almış ve devam et diyelim. Bizden de ödeyememiş borcu. Kirk'le konuşmamızı istiyor. Borç para almış ve bunu ödeyememiş sanırım. Borcunu ödeyecek diyor. Karşılığında bir şey yapacağız herhalde. Beladan kurtulursun diyelim. I sometimes get the impression you forget you aren't from around here. Pop into Haywood for the occasional visit, sure. But you live far, far away in Pacifica. What are you getting at? Getting at? You're probably needing to think before you start something with the local sun. I'm open to other options. Bu ne? Diyelim. Right there on the page. Only 4 of them in NC as of now. Şundan 4 tane varmış. Rayfield Regional Director. 2, Mayor Ryan. 3, a rental service. Dördüncü. And 4. Number 4 will belong to my client. Just as soon as you clap it for. Bunu çalmamızı istiyor herhalde bizden. Tamam çalalım. Pepe's debt is squared. Of course. I'm a man of my word. You know that. İnşallah öylesindir. Thing simple. You swipe the Rayfield for me, I clear Pepe's account. Even toss in a cut for you. I'm such a nice guy. İnşallah. My man Rick works a parking structure by Embers, club where our Rayfield driver likes to kick it. There every Friday night, like clockwork. As soon as you appear, security cam shut down, gate swings up, the road is yours. Just gotta grab the Rayfield and roll out. Simple. Aracın güvenlik sistemi ne olacak diye soralım. Yani 4 tane bulunan bir arabada düz kontak mı yapacağız? This bitty bop works like the key Rayfield techs use for repairs. Opens locks, bypasses identity authorization. Şu aletle çalacağız. Herhalde. Even you don't buy that. Kabuki's tech wizards sell more magical shit than this under the counter. Have a little faith. So, we all agreed then. Sözünü tutsan iyi olur. Easy V. Job's gonna pad your wallet too, you know. İnşallah öyle. Embers in the Glen. Rick's in the garage. Be waiting for him. Tell him to be ready. Yes, Padre. Well, who do we have here? We? Long time. Didn't know you were around. Şimdi birkaç hafta önce geldim diyelim. See you got a good down home welcome. How was it back east? Tell you later. Got something on my plate. How about you fill me in now? We'll give you a ride. Where to? The Glen. Drop me off at Embers. Embers'a inelim. Take the ramp back of the bar. Show you where to stop. You heard it, Marcus. You ready? Geçiniyoruz işte. Öyle. Nothing major.
but I'm getting by. Of, şehre bakar mısınız? Çok iyi. So, Ortam mükemmel. Atlanta didn't turn out like you expected, huh? Atlanta'da beklediğin gibi çıkmadı demek ha. Beklentim But they olmadan were without gitmiştim expectations, actually. Well, diyelim. except that it'd be better than here. It wasn't. Maybe Of, it'll work şunlara out for bak, the best. şehre bak. Çok güzel bir ortamı var. Bakalım. Vay be. Shit. Bunlar kimmiş? Aa, düşmanları herhalde. Stop the car. What's going on? Business. You carry? Emanet var mı? Silah. Yok herhalde, ben de bilmiyorum. Sebastian Ibarra. Looks like it's my tipe bak. lucky day. What do you want? Bu robot, bu insan değil ki. Once and for all. Got an offer for you, Patty. So listen up. Sana Get diyor. the fuck out of Vista. Pull your boys off the street. I'll give you the Glen. Done deal. No more restless nights. See how generous I can be? Well, Patty. One more fucking word. Bak seni stay out of döverim. this. I don't know you. And I don't know you. Biz niye bu Which adamı means you were koruyoruz shit onu da around anlamadım here da. and capable of even less. Well, Anladın mı beni? anything Ha? else? It seems our conversation has come to a close. Careful, Padre. Never know who's got a barrel at your six. You neither, shit bucket. Kes. Marcus, please. Ben seni niye korudum şimdi? Niye boşu boşuna düşman edindim? Kimse bilmiyor herhalde, tamam. Devam edelim. I am pleased to see you have not forgotten your roots. Still have belief. So many of the little shits left around here. Çok türedi. Their spines go soft when they look down a barrel. Kimdi? Who was that? No one important. He'll be gone in a week's time. Another will come in his place. Ölecek mi? Öldüreceğiz Pulled mi? iron on you. He did. And he will pay for doing so. Bedelini ödetecekmiş yani o. Boş boş savunmamışız, düşman Pull up edinmemişiz. here. Right here. I'll just drop down below. Beni burada indir. Here, before you go. Neyi? Your Kartı number. alayım. Numarası galiba. Maybe we can also work together again. 2 yıl önce bu adamla çalışmışız sanırsam. Thanks, Padre. Gotta go. Hadi ben kaçtım. So go with God. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Öyle de atlamazsın abi. Orada yol vardı. Yardımcı olabilir misin? Beni Kirk yolladı diyelim. Beni Kirk yolladı. Camera's blind. You got 20 minutes. Kirk bunu da ayarlamış. 20 dakika içinde arabayı çalmamız lazım. Şimdi araba nerede ama? O da var. Kirk, I see the ride. Ha burada. Moment to Araba shine, burada. kiddo. Good luck. Kolay gelsin diyor. Kilidi Let's take this piece of hacklemeyi wonder deneyelim. tech for a whirl. You're a man of little faith. Ve selam. Güzel. We're rich. Oo, bu kadar kolay mıydı? Call me when you're underway. Tell you Her where to neyse, go. 20 dakikamız var, sorgulamamam lazım. Looks like this will be a cool breeze. İnşallah öyle gibi. Bu ne? O işaret ne? Hackliyor galiba arabayı. Ha. Biz mi sürüyoruz şimdi? Get the fuck out. Au. Get Sakin, sakin, sakin. Easy. Nothing personal, compa. Just biz. Bunlar da mı çalmaya çalışıyor bu adamı? What, man? Bu arabayı. Never heard of thieves' honor? Finders keepers? I was first. Listen, only one or two ways to do this. Friendly. Kanla or çözelim, fucked gel. up. Either way, Tamam. the ending's the same. I'm taking the car. What are you doing? You got us? Abi biri bizi mi kurtardı? O ne? O neyse, sorgulamayacağım bu oyundaki bug'ları ya.
Hocam bu yaptı. Benim alakam yok. Beni zorla getirdi. Bakın elinde silah var zaten. Bana doğrultmuştu siz geldiğinizde. Hey ama ben masumum. Neyse. Polislerle anlaşamıyoruz herhalde. Etrafa bakalım. Hocam ya her şeyi bu yaptı. Benim suçum yok. Aa bu ne? Dedektifmiş. Bak parmak izine bakın onun. Bende silah falan yok. Sen tanıdık gelmiyorsun. Ben seni çıkaramadım. Yo o ben değildim hocam. O benim ikizimdi. Tanıdı adam. Şimdi ne olacak ha? What now? Stins ne demek bilmiyorum. Give us a break, huh? You lock us up, then just jerk off till trial. Evet sonra ne olacak ha? Worst case, we get some months. Hell, standing room only nowadays in El Bote. Oh, Bak bu adam zeki. Bu adamda o ışığı gördüm ben. Are these the thieves? Ordinary street trash. Got him in custody, Mr. Fujioka. We'll be taking Nereye? Hapise mi? It's a waste of effort. I Bunlar have no kim? time Aa. to testify or play in an investigation. Suggesting we let him go, sir? I suggest you toss them in the sea. Cuff legs broken Aa. so this trash doesn't float. Oo. Yok. Onu şaka olsun diye dedi, siz anlayamadınız ama. Yok, onu şaka olsun diye dedi o. Bak adam güldü ondan sonra. Hafif bir güldü hani şaka. Anlatamadım ki. Gene burnumuz kırıldı. Gene burnumuzu düzeltiyoruz. Anlamadım. honestly, for a sec there, things looked iffy. Aa. Tamam bir şey olmamış bize. Alive. Aynen ben de öyle sandım valla. Stintz is out to get people. Wound tight. Well, he does have a little honor left. Really think his sense of honor saved us? Well, and the fact he's Haywood born and bred like us. Haywood'luymuş. Biz de Haywood'luymuşuz. Cruising Night City in O da. sexy wheels right now. İş illaki kötü olacaktı yani. Araba çalıyoruz. Kaç 4 tane bulunan arabayı çalıyoruz. Even Kabuki İlla under counter bulurlardı. magic can't get around an alarm like that. Should have known I'd have the PD on Aynen my ass. öyle. So, maybe now, as God ordained, Belki. Jackie Wells. V, Tanıştığıma memnun oldum. You hang at the Coyote. Bu işi de Coyote'den aldım. job to steal those wheels at the Coyote. Kirk'ten aldım. From Kirk. You work with that sewer slug? Pepe wasn't big and can't afford to pay, so I stepped up. Gotta wonder about Pepe letting slimy Kirk boss him around. Değil mi? like that. Değil mi? Heard what they say. He's backed by cartels. Ama öyle bir şey var. No, listen. I know those cartel types, and I guarantee you, none of them have even heard of Kirk. El cabron's gotta learn. He don't do people in Haywood dirty. Come on, let's go have some lunch. Hadi yemek yiyelim. Birden ahbap mı olduk? Hayırdır? You put a barrel to my skull not so long ago. You help my homies, you're okay in my book. No harm, no foul. None at all. Haklısın, evet. Getting one of my good feelings. About what? About us. Sense a kind of chemistry, you know? Aynen öyle. Sen de araba çalıyorsun, ben de araba çalıyorum Come değil mi? on. I'm fucking starved. Okay. Hadi gidelim bir. Food it is. Let's go. Yemek yiyelim. Birinci bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde görüşmek üzere.